Nagdidinong par dagiti tallo alugan, apakay ramanan iti may sa pick-up nga minaneho ni Jeremy Seguban Isomera, 61 ti tawen na, nga agnay iti barangay Bonifacio, Kabugaw, Ilocosur. May sa kotse nga minaneho met ni Jimmy Aison, Ijan, 39 ti tawen na, nga agnay iti barangay Balaygi, Sinait, Ilocosur. Ken passenger jeep nga minaneho met ni Loreto Tabangaraw, Isoliben, 38 ti tawen na, nga agnay iti barangay Pangpangdan, Santo Domingo, iti nasa umet laeng nga probinsya. Iti kalman may ka 26 nga aldaw iti daytoy a bulan, agarop alas 4 iti malem a napasamak sa barangay Gungugong, iling asal Ildefonso. Basar ti inisyal nga investigasyon iti Philippine National Police, ili asan Ildefonso, iti passenger jeep ket daldalyasaten na iti agpaamyanan nga direksyon. Ket iti nakadanon iti nakapasamakan iti disgrasya, iti nasao nga jeep ket nag-overtake ti saan a mabigbig alugan. Iti agsikko nga parte na, ket ditan nga nadungpar na iti igid apaset iti nasao nga pick-up, at ditan nga nakairamanan iti may sa akotse nga nagturong met iti agpabagatan nga direksyon. Pinakagabing aksidente yan kasi una-una wala namang namatay. Although na medyo maraming involved na sasakyan, ang kinukonsider natin na pinakagabing aksidente kasi inaayos pa natin yung arrangement ng kabilang panig para magkaharap sila. For the meantime, minuna muna yung mga nasaktan. Iti nagresultaan iti nasao nga disgrasya, iti nagmaneho iti kotse ani Aison, ket nagsagrap iti donor iti muging na. Nagsagrap met iti donor dagiti kadwa ni Aison nga nakalugan, ani Paulino Concepcion, ang nagsagrap iti donor iti aking kanigid nga pingping ken ima na, ken ni Merlin Concepcion, ket ita nga dagos met nga naitaray insigida iti kasitgan abalay pagagasan. Yung mga biktima ay agad na itinakbo ng ating mga kapulisan, ating pulis sa Metro Co-op. At nasa stable na silang kalagayan ngayon. Dako napit tinatakamat ng opisyal, base iti medical legal nga insayangkat, iti pinagtultuloy yung investigasyon da, ket iti nagmaneho iti pampasada nga jeep, ani Tabangaraw, ket adaan iti impluensya iti arak, kabayatan met iti duwa nga nagmaneho, iti duwa nga lugan, ket saan. Wala pang sinasampang sa vehicle accident, nag-uusap sila regarding sa settlement ng kanilang sakyan. Pinasinggitan pa ni Police Chief Inspector Alexander Aurelio, Chief of Police iti PNP San Ildefonso, ket awan pay iti naiyuli nga darum kontra ken ni Tabangaraw. Kapuanan tamayat damet nga makipagsarita dagiti nadangran. Gapu ken data maikkampay lang iti waya a makarwar ni Tabangaraw, ket addan tuman iti pinagpapatangdan. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.